Tes. Mbe solahan? Ne atau ne? Kiri, kanan. Ada kedua. Ndeq naran pilihan lamun dua ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Puji syukur, bukti syukur tiang pelungguh tipaq Allah. Saq ican teumur, sehat, mauq bedait malik kance bulan Rabiul Awal, bulan taun lahir, bulan taun araq Nabi, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tentu tiang pelungguh mauq hadir, mauq gaweqn, ape sebab? Sebab syarat, sebab nikmat Allah. Selapuq sabut gaweq jelo mangkin syarat sebab nike nikmat atau paice leman Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dari itulah isiq lueq nikmat, lueq paice leman Deside Allah, tiang pelungguh tajah isiq Deside Nabi, care nteq jagaq, care nteq peliharaq nikmat, nikmat saq sanget isin lueq nike adalah isiq tebace Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdu ala ni'mah amanun min zawaliha, pengendiken Deside Nabi. Sai-sai bace alhamdulillah atas nikmat saq wah tican, wah tebeng isiq Allah, niscaye nikmat nike aman. Aman leman napi? Min zawaliha. Aman neq leman kurang, aman leman telang. Ielah doe, ielah mentere saq tajah tisiq Deside Nabi untuk menteraq, untuk doean, untuk bacean nikmat-nikmat saq wah tican isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ade nikmat nike sere beromboq, sere lueq, sere teberkahi isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Meno endah saq kedue, selawat kance salam ndeq kanggo lupaq tipaq Nabinte, sabut pegaweq mangkin Nabi, sabut ajiq mangkin Nabi, jari pengajian adalah Nabi, tentu ndaq telupaq bace selawat tipaq Nabi, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa farrij an ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wansur wahfaz wa ayyid nahdatal watani fil alamin. Bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, amma ba'du. Bapak Asisten yang kita hormati, Bapak Kepala Desa, Bapak Babinsa, Bapak Polmas, Bapak-bapak Kadus atau Kawil, para tamu undangan, tokoh agama, tokoh masyarakat, bapak-bapak, ibu-ibu tiang, adik-adik, segenep selapuq jamaah pengajian laki bini yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari Nabi telahiran ojok bawon dunie sebagai uswatun hasanatun. Nabi telahiran ojok bawon dunie adeq naraq dengan saq teq turut. Teq turut Nabi adeq tekembe, adeq takuq jari umat Nabi, isiq Nabi. Ndeq teq turut Nabi adeq jari Nabi. Mustahil naraq dengan jari Nabi. Sai-sai sere, sai-sai melet, sai-sai bedoe jari Nabi, berarti dengan nike keluar leman iman. Nauzubillah. Jari ndeq kanggo sere jari Nabi, ndeq kanggo melet jari Nabi, ndeq kanggo bedoe jari Nabi. Ndeq selapuq doe kanggo. Doe adeq jari Nabi, kesogol leman Islam. Bedoe adeq ndaq mate, milin kekel abadi leq bawon dunie, bahaye sugul dengan Islam, hanya Allah Taala doang saq hayyun daimun la yamut. Neneq doang saq kekel abadi. Selain Allah Subhanahu wa Taala, mesti neq mate telang. Dari itulah ndeq tekanggo bedoe adeq te ndaq mate. Dose beleq mauq sugul leman iman, lamun te bedoe adeq te ndaq mate. Jamaah pengajian yang dirahmati Allah, jari Nabi te nike teq tiruten, jari uswatun hasanah, teq tirut Nabi adeq taku eraq isiq Nabi jari umat Nabi. Ndeq teq tirut Nabi adeq tejari Nabi. Nauzubillah, ndeqn kanggo meno. Adeq saq keruan masailahan. Jari tiang pelungguh, temaulidan te Nabi, teutusan Nabi jari uswatun hasanah. Adeq naraq teq turut. Adeq naraq teq jari ceritaq, jari badaq te. Ndeq neq Nabi teno jari uswah atau teq turut adeq jari Nabi, oh, ndeqn kanggo maraq nike. Jari leq hadis tejelasan, "Kullu ummati," selapuq umat kemanik Nabi. Selapuq umat-umat keno lemaq yadkhulunal jannah, selapuq neq tame surge illa man aba. Selapuq umat keno, selapuq pengikut keno, selapuq saq turut keno, neq teq bareng eleq surge lemaq manik Nabi. Illa man aba, kecuali dengan saq ndeq mele. Sahabat momot mecu ngangaqn para sahabat anin basen tiang pelungguh. Qila wa man ya'ba ya Rasulullah, ampure Deside Nabi, segerah neq araq umat dekaji ndeq mele iring dekaji tame tipaq surge. Segerah neq araq umat dekaji iring dekaji sebates eleq dunie doang laguq ndeq neq milu tipaq surge, segerah neq araq Deside Nabi. Napi unin tejawab isiq Deside Nabi, "Sai-sai saq ata'ani, sai-sai saq taat eleq aku, ielah bareng aku eleq surge. Wa man asani faqad aba." Bu sai saq ndeq tirut aku, sai saq ndeq jarian aku jari uswatun hasanah, ielah saq aba, ielah saq ndeq mele kance aku, ielah dengan saq ndeq tirut Nabi. Oleh sebab nike, tiang pelungguh sebagai umatnya, saq teiring adalah Nabi, saq teitoladani adalah Nabi, saq tetirut leman dunie sampai akhirat, sampai tame dalem surge adalah Deside Nabi, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ielah di antare sebab Nabi temaulidan telahiran ojok bawon dunie, adeqn araq teiring. Berembe entan tengiring, ie saq aran dengan ngiring harus kita ikuti manhajnya, kita ikuti ajaran dan arahannya, baruq tejari pengiring. Iniq teq jari pengiring kire-kire lamun julu taoq te, ndeq niniq jari pengiring. Iniq teq jari pengiring kire-kire ndeq sesuai maraq uni tajah isiq Deside Nabi. Nabi kene kanggo, nie kene ndeq kanggo. Ah, berarti ndeq ngiring aranne. Nabi, misalnya Deside Nabi haji tipaq Mekah, Madinah, nie jaq mbe lain haji tu Tanjung Ringgit lain lalo haji misal. Ndeq tano aran ngiring anu. Nabi lain haji Mekah, Nabi lain haji Arafah, Nabi lain haji Muzdalifah, Mina, bu nie jaq Gunung Rinjani lain, berarti ndeq iring Nabi aranne. Memang dengan lalo jok Gunung Rinjani ndeqn ie lain haji, cume ie langan berangkat haji. Sai saq berangkat leman toq dengan-dengan tertentu, dengan saq alim saleh, dengan saq keramat-keramat, dengan sehebat-hebat para aulia-aulia Allah, wali Allah saq haji leman tu. Ini nenujaq karena di sana ada tempat perkumpulan para wali-wali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye, tan kumpul wali-wali Allah. Wali Allah saq araq leq bawon dunie mestin berkunjung dateng tipaq Gunung Rinjani. Itulah hebatnya Gunung Rinjani. Termasuklah Wali Songo Maulana Syekh Malik Ibrahim. Maulana Syekh Malik Ibrahim, Demak, Kudus, dateng ke Gunung Rinjani. Ndeqman araq tiang, ndeqman araq Bapak, Pak Babinsa. Apalagi tiang pelungguh, pokok ndaraq man araq ni. Rung tanding ndeqman araq waktu nu. Dulu, dulu laeq piran jage. Pirapa ratus taun yang lalu, Maulana Malik Ibrahim berangkat leman Kudus. Dendeq beketuan Pak RT ape, taq kadun kapal laeq. Dendeq beketuan Pak Kadus montor ape, kadun laeq, ape kapal jati atau kapal ban. Ndeqman araq kapal. Ndeqman araq kapal. Nggih. Ape jari kapal? Itulah para aulia-aulia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ape saq araq leq angen, ie wah tipaqan. Ape saq araq leq angen, araq leq julun uwah. Kenapa? Karena saq araq leq ate angen, neneq doang leq ate angen. Ndaq neq neneq doang leq ate angen te, Bapak Ibu. Ndaq neq neneq doang leq ate angen te. Misal leq ate angen te, misal bakso, bakso, bakso doang leq angen, aneh araq doang halangan te mauq bakso bareh. Cobaan bae. Misal leq ate angen, ape misal soto, soto, araq doang langan te mauq. Ndeq jaq nani lemaq atau lat. Cobaan aneh, ape leq angen te nani aneh. Ha, terserah leq angen pelungguh. Ape leq angen pelungguh, kupi, kupi, kupi. Ah, oleq dateng balik, insyaallah lah. Ndeq naraq senine, mbih age akal te bareh. Ime te lalo ngayo jage, ime te piaqan diriq tejage. Itulah namanya kekuatan batin. Itulah kekuatan batin kelas tiang pelungguh mampune. Kelas tiang pelungguh saq jari stoker, kelas tiang pelungguh saq jari buruh kasar, kelas tiang pelungguh saq ibadah kotong katak, Pak Babinsa. Sakit perase ibadah tiang pelungguh. Mele jaq sembahyang, sembahyang. Ndeq jaq sembahyang, meno wayen. Dakan maraq nike ukuran apabile araq leq ate sabut sereq, tecapean isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah diajarkan dalam ilmu tasawuf, dalam ilmu tarekat, dalam ilmu kebatinan, ilmu makrifat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq araq leq angen te misal ape? Meneq, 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 meneq. Ah, kais mendaq meneq tuah. Ini contoh sederhana niki, contoh sederhana. Contoh sederhana. Silahkan, napi-napi silaq, napi-napi. Araq doang langan te mauq bareh ape saq araq leq angen. Itulah sebabnya para wali-wali Allah saq araq leq angen neno enggaan Allah, ndeq naraq leq angen neno selain Allah, sehingge pokok nembe saq lain andang angen ie tipaqan. Misal Mekah unin angen, Mekah tipaqan. Kelas wali Allah. Ndeq wali nikah, ya. Wali nikah jado berugung doang gawean. Bukti Pak Kadus no kederek, ya. Paling lueq pengalaman Pak Kadus. Nggih. Itulah dia. Jadi, jangan heran pelungguh, kenapa kok Wali Songo, kenapa kok Maulana Malik Ibrahim dateng leman Kudus, masya Allah, dateng lengan Demak, dateng lengan Pulau Jawa, due segare neq liwati. Lamun kadu kapal mangkin ya Jogjawa paling sejam, kapal terbang. Lamun kapal laut lain cerite. Ini sejelo semalem tenganggur leq tengaq langan. Tapi yang namanya wali Allah, mbe saq lain mele ate angen tesampean isiq Allah. Contohnya adalah napi yang sudah tiang gambarkan tadi. Araq leq angen te nene-nene, tekabulan te siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie pun teparan, "Qulubul mu'minina baitullah." Ate angen dengan saq beriman teparan Baitullah. Bale Neneq. Ndeqn Ka'bah. Lamun leq Mekah no, ie aran Ka'bah. Baitullah. Bait artin bale. Allah bale Neneq. Ape kenen balen Allah? Jadi ndaq naraq leq atet no selain Neneq. Ie kenen Baitullah. Misalnya mangkin balen bembeq, berarti ndaq araq Pak Babinsa to. Kan ngeno? Nggih. Balen sampi, berarti ndaq araq manuk to. Balen bupati, berarti ndaq araq wakil bupati to. Ndaq araq rakyat to. Nah, jadi, nike maknanya Baitullah. Balen Neneq artin saq harus araq to Neneq. Ndaq naraq selain Neneq. Siapakah itu? Qulubul mu'minin. Ate-ate angen dengan saq beriman. Ndaq bayangan, oh, berarti Neneq beluin bale. Oh, ndeq teman lulus sifat 20 no berarti. Ndaq te padean balen Neneq kance balen tiang pelungguh, ndeqn meno. Ah, itulah sebabnya, makanya, maknanya bait, balen Allah, jari saq araq leq atet no Allah doang. Contoh maraq baruq, balen manuk, berarti ndaq araq wah kedit to. Ndaq araq wah sampi to, ndaq araq wah saq lainan to, enggaq-enggaq manuk doang to. Nah, itulah gambaran. Nah, apabile wah leq ate angen tiang pelungguh saq araq hanyalah Allah, niscaye dengan nikelah saq tican makom kelebihan saq maraq Maulana Malik Ibrahim yang kelas kewaliannya namanya Wali Abdal namanya. Napi kenen wali abdal? Wali pengganti, penggenti. Penggenti nabi, penggenti Khulafaur Rasyidin. Soal dunie niki, lamun ndaraq penggenti leman Deside Nabi, ndeqn tenang dunie niki. Singkat cerite maraq meni. Tatkale Deside Nabi ninggal dunie, dunie nike matur tipaq Allah Taala, "Eh, Neneq Kaji Allah Taala, kemilu bae mate kaji endah. Lamun kekasih de Muhammad ninggal, busait kari ticaq kaji, ya Allah. Dengan saya ticaq adalah dengan saq nai meneq doang, bu kaji milu be mate endah, ya Allah." Penunasan gumi langit tanaq gumi paer niki. Napi unin tejawab isiq Allah, "Tenang, nanti saya punya khalifah, punya penggenti." Itulah Khulafaur Rasyidin, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Ie unin teodop dunie, tenang dunie, dakan kekasih Muhammad keninggal dunie, laguq araq penggentin aran khalifah, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, baruq mulai seneng tadah dunie niki. Ninggal khulafa saq empat harus araq penggentin. Itunah namanya wali abdal. Penggenti. Nah, jari, apabile wah level, apabile wah tingkat, apabile wah martabat wali no saq aran wali abdal, lamun dunie ne eleq bawaq lengkaq taoqn. Bawaq lengkaq taoqn. Basen tiang pelungguh, selengkaq lah. Kenapa? Karena itulah kesalehannya dia. Jadi, itulah makamnya para aulia-aulia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jari nike sebagai gambaran bahwa Maulana Malik Ibrahim lekan Kudus dateng juga ke Gunung Rinjani. Neq lete kembe, neq lete ceritaq badaq tiang pelungguh, itulah yang namanya Rinjani. Makanya pantaslah pahlawan nasional Nusa Tenggara Barat, Tuan Guru Kiai Haji Muhammad Zainuddin Abdul Majid, dalam wasiat beliau, beliau menjelaskan, "Pulau Lombok kecil sekali, tapi gunungnya besar dan tinggi. Kalaulah orang pandai mengkaji, mestilah sujud 1000 kali." Andin dengan tao paham ape saraq Rinjani, sujut 1000 kali leq Rinjani. Lamun wah kelas wali Songo, sujut juk Rinjani jabu ape lagi saq bawaqan. Apalagi kelas-kelas wali kota, apalagi kelas-kelas wali nikah, apalagi kelas-kelas wali-wali murid. Ini kelas wali Songo, bapu nike cerita de silaq. Wali Songo. Ya Allah, berembe ke atas araq wali Songo no. Laguq dakaq meno sujud dan datang ke Rinjani. Ada apa di Rinjani? Itulah yang tidak boleh diceritakan. Ndeq kanggo teceritaan no, kadu sedoq ya. Ndeq bau teceritaan kene no, lamun de taoq, alhamdulillah, lamun ndeq taoq, ya nganggut bae, kan cukup no. Anggut, oh. Nggih. Nah, di pelungguh wikan. Nah, itulah makanya sebagian orang awam, sebagian tiang pelungguh sami paran neq to Rinjani leman dengan lalo haji, oh tidak. Ah, paran Rinjani leman dengan haji, oh ndeq. Ndeq te haji leman Rinjani, ie langan berangkat. Karena Gunung Rinjani pelungguh araq mauq leman Ka'bah ni. Nah, enggaq no engkah neno bau no. Nah, ie sin paran, ie lain dengan lalo haji, oh bukan. Nggih. Ah, jari ie wah engkah tecerita, tesiliq telaun lamun tecerita. Kan maraq nike. Nah, jadi jemaah pengajian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, itulah para aulia-aulia Allah Subhanahu wa taala yang luar biasa. Jadi kita kembali bahwa tiang pelungguh sami temaulidan telahiran Deside Nabi ojok bawon dunia, adin ie saq teiring, adin ie saq ikuti jari panutan te. Adit saq teakuq jari umat Deside Nabi, lamun tuah teakuq isiq Deside Nabi jari umat Deside Nabi, ielah saq iring Nabi tame surge. Sai saq ndeq jarian nabinya sebagai uswatun hasanah, ndeq jarian Nabi jari panutan, laguq sabun jari panutan adalah misalnya foto model. Sabun jari panutan adalah para selebriti misalnya, base mangkin. Sabun jarian jari panutan adalah saih jage, ielah dengan saq aba, ielah dengan saq ndeq mele iring Nabi, ielah dengan saq ndeq mele turut Nabi. Nauzubillah. Makanya tiang pelungguh tetenaq untuk ngaraqan pengajian-pengajian seperti niki, adit saq taoq tujuan Nabi telahiran, Nabi tewujudan temaulidan ojok bawon dunie, adit naraq tiang pelungguh sami jarian sebagai uswatun hasanatun, jari toladan. Lamun tuah iring Nabi, otomatis takuq tisiq Nabi lemaq. Laguq lamun ndeq iring Nabi, lain but iring, uli alamat dengan kepusaq. Contoh-contohnya seperti yang tiang jelaskan tadi. Nabi mbe lain bejumat, masjid. Batur mbe lain bejumat, berugaq lain bejumat. Ah, salah alamat. Nabi lain bejumat, masjid, pelungguh open tao tebejumat. Nah, berarti ceketan tekance Nabi aran. Ndeq telah iring Nabi. Nabi entan puase berembe, ndeq bedahar, ndeq ngenem, tahen diriq leman makan minum, pelungguh ndeq meno. Aro kanggon ngenem jaq sekediq uni. Nah, berarti tawat kance Nabi. Nggih, maraq nike. Itulah makna ikuti tauladani Nabi. Tegaweq mbe tat saq tajah siq Nabi, wah molah-molah nane. Nabi ajah terawih, tegaweq. Nabi ajah tepuase, tegaweq. Nabi ajah temerariq, tegaweq. Nabi ajah teperang, teperang. Nah, itu sebabnya ada Pak Babinsa. Itu sebabnya ada Pak Kamtibmas, Pak Polmas. Karena Nabi sendiri tajah punya tentara keamanan. Apabila diganggu, beliau pasang badan terdepan untuk menjaga keutuhan negara kita, Republik Indonesia. Jadi Nabi luar biasa. Anan Nabi, anan Nabiyyu la kazib, ana ibnu Abdul Muttalib. Ie ton nyumbar Deside Nabi. Pada waktu perang, sopoq perang, Deside Nabi nyumbar base gelanggangan no. Teparan teoloq-oloq Nabi, sengaq tunggangan Nabi hemar, saran hemar kodeqan siq jaran. Budengan jaq, masya Allah, gajah, jaran, jauq panaq, jauq pedang, lete perang. Bu Nabi jaq ajaq-ajaq entan. Ha, Muhammad perot nuan. Toloq Nabi, barulah nyumbar Nabi, "Anan nabiyyu la kazib, ana ibnu Abdul Muttalib." Aku ne keturunan Abdul Muttalib aku ne. Anan nabiyyu la kazib, seumur idup ndeq kuah berugung. Sai bani silaq. Ah, menolah basen tiang pelungguh. Nyumbar Rasul sallallahu alaihi wasallam tatkala perang pada waktu nike. Nah, nikilah sebagai contoh bahwa segala hal ada saja yang sudah digambarkan, diuraikan, dijelaskan oleh Nabi besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam agar tiang pelungguh sami tauladani. Tante bekecopong, dajah si Nabi, tante betangkung, tante ngenem, tante tinduq tedem, bih, dajah tisiq Deside Nabi aneh. Wah ndaraq wah kemadean silaq. Ndaraq kemadean, leman masalah dunie sampe masalah akhirat, tajah tisiq Nabi. Care-care tamaq aiq, tajah tisiq Nabi. Sopoq waktu. Sopoq waktu araq dengan Yahudi keberatan. "Eh, Muhammad," unin, "cobaq no perentah umat meno cobaq aneh ndeq mele beng ke aiq, mesaq doang empeng aiq eno." Padahal nie dereqan taoqn. Lalo sampin lalo tenaq Nabi eleq kebon kurme. No, buye ruen umat Muhammad no. Ruen umat Muhammad mesaq doang empeng aiq buite piran te mauq. Nah, baruqlah tejawab isiq Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Illam asduq faman yasduq." Lamun aku yaq ndeq jujur, sai yaq jujur malik. Kan begitu jawabnya di sini Nabi. Maknanya bahwa lamun mudian jaq mudian, tertib andin base tiang pelungguh. Nenie saq dereqan mele besuh bejuluan, karena saq bungkutan masih perlu butuh isiq aiq. Hal-hal seperti nike pun diajarkan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Adin kembe, adin taoq caren umat toladani iring Deside Nabi. Segala hal pokon sila sebut, masalah dunia maupun masalah akhirat. Ndaq teparan tajah tisiq Nabi care nteq nuntang nungkiq doang, ondeq. Care betaletan, care nteq buruh, care nteq beranak jari, care nteq betetangge, tajah tisiq Nabi. Araq sopoq dengan Yahudi malik. Dengan Yahudi ne betetangge kance Nabi, laguq pegawean bilang lemaq teteh doro leq lawang Nabi. No, siq aran kejem. Siq aran dendem tipaq Nabi, bilang lemaq lain teteh doro leq lawang Nabi. Tatkale Deside Nabi bukaq lawang neq mas sembahyang subuh leq Raudah. Ape tedait? Doro numpuk. Laguq saq aran Deside Nabi teteh neq doro no ndeqn paye nyumpaq. Coban kelas tiang pelungguh ja langsung berelong dengan isiq te. Ha, nggih. Langsung te nyumpaq nyen, nyumpaq nyen. Laguq Nabi ndeqne nyumpaq, teteh neq be doro no selesai. Teteh neq doro jamaq-jamaq. Nggih. Nah, tatkala leq sopoq waktu, sopoq jelo, engkah-engkah sembahyang, engkah tatkala neq Deside Nabi sugul sembahyang subuh, ndaraq doro tu. Leq julun lawang neno ndaraq doro. Engkah-engkah sembahyang subuh Deside Nabi beketuan tipaq sahabat, "Eh, semeton, embe lain doro te, embe lain Yahudi saq teteh doro bilang lemaq no nani angkaq ndeq teteh doro?" Ape unin tebadaq Deside Nabi, "Oh, maap, ampure," Deside Nabi. "Ie sakit Yahudi no, bun ndaraq teteh doro mangkin." Ah, lamun meno teh telalo petaq, telalo tepetaq Yahudi no jok balen. Tepetaq-tepetaq dateng balen lah, apa, leger, begigit begendang, paran diriqne tedemo. Aran Nabi tiring siq sahabat, nie mesaq-mesaq leq bale, enget neq ruen pegawe aneh bahaye nani ne, tematiq wah nani jani. Ke tedemo wah nani ne, laguq ternyate apa yang terjadi? Tatkale Deside Nabi melinggih eleq balen dengan Yahudi, berembe cerite semeton? Apaq sakit, oh, ndeq maiq idap awak, teorah, tepeset-peset awak ni siq Deside Nabi. Lamun ite jaq pelot muni te kan. Ah, nggih. Nah, tatkale nuah tedemak-demak, teorah-orah siq Deside Nabi, ape unin dengan Yahudi no? Eh Muhammad, inaq ke doang, semeton ke doang, ndeq keman tepetaq jangkernan nini. Bu side jaq mas, bu side, iye paling julu petaq Muhammad. Aoq aneh menoq ketame Islam, keterut Muhammad. Nah, itulah yang namanya uswatun hasanatun, menjadi toladan. Nah, nike gambaran jamaah sami, saq tajah isiq Deside Nabi nike ndeqn sebatas, apa namanya, nuntang nungkiq doang. Laguq selapuq hal, selapuq permasalahan tajah tisiq Deside Nabi. Bayangkan, enem kitab hadis taoqn tejelasan. Bayangkan andin maraq Quran, pire Quran jari? Empat, due, ya, kurang lebih maraq 10 maraq Quran ketebelen silaq. Pire kelueq tetajah siq Nabi silaq. 10 bungkul tebelan kance Quran malik, ie kelueq kitab saq tebace aran Kutubus Sittah. Ie taoqn tetulis ape saq wah tegaweq isiq Nabi, ape saq wah teucap isiq Nabi, mbe selain margi Nabi, mbe sejarah kelampan idup Deside Nabi, tepete leq kitab namanya Kutubus Sittah, enem kitab hadis, termasuk Bukhari, Muslim, Abu Daud, Tirmizi, Ibnu Majah, dan Nasai. Enem kitab hadis. Ie taoqn tepetaq. Apakah Nabi mbe lain margi leq Masjid Nabawi? Ni, mbe endah? Ni, araq doang sejarah netu. Buye teq ceritaan ndeq neq mungkin tutuq-tutuq. Nggih. 10 taun teq ngaji ulin ndeq niniq tutuq jamaah sami karena banyaknya. Nah, nikilah sebagai gambaran bahwa saq tajah tisiq Nabi segale hal, segale segi, baik duniawi maupun ukhrawi, tajah tisiq Deside Nabi, selapuq nike demi keselamatan tiang pelungguh sami saq jari umat. Nggih, nah, ie bengkah te maulid, pengajian maulid eleq bian mangkin niki. Mudahan ada manfaatnya, mudahan ada barokahnya. Kesimpulan pengajian adalah tentu tiang pelungguh saq jari umat, adeq Nabi teiring, Nabi teterot, adeq saq taku isiq Deside Nabi jari umat eraq. Mari kita berdoa, berzikir, bersafaah, niatan jok inaq amaq papuq baluq.